Yate late Chemang laga family members aro Bishop pra, like, yate ama laga bhai, brother, Shio, tai khan pra loi kena aro yate kiman jon apni khan kokai bhai, didi bhoni, bacha, kiman jon yate etu service program te apni khan ahishe. Ami bi amar bhai Chemang karne ekta kotha toh kobo koina ami time manga nishina time dishe, ami bishi khushi paise. Thank you. Ami amar bhai lo kotha nokoa age te, yate ekta kotha ase. Pangsa Village Council, New Pangsa Village Council, tai chairman pra loi kena ahishe tai khan. Etia amar Pisao aro Pangsa tu hoile ekta bosti hoi kena aji alag alag thaka karne ase. Hoile bi amakhan ekta ase de. We have shared same ancestor. Enaka amakhan kotha kuri thake. Etu karne Pangsa Village Council bi ahishe. Tai khan pra tai ke etu kapra ekta ani dise, Pangsa Village Council nam pra, etu tai logote etu rakhi di ase. Aro ami khan, amar kokai bhai khan, aro amar family nam te bi moi kotha kobole mon ase, hoile bi tai logote last ami khan la bishi dangor morom aro tai ke pahoribo napara laga aman mon te bishi dangor pokhise. Etu karne amakhan bi tai ke ekta respect di kena ekta olop silent chari dibole mon ase. Etu piche te ami tai ke ekta duita kotha kobo. Enaka ase. Etu bhai Chemang tu hoile tai Pisao manu aro ami Pangsa manu. Aro kotha kurise tai Chemang. Kotha kuri ni ja tu hoile ami khan ekta khandan ena thakishe. Etia ami khan bi tai ke charibole mon nai. Tai bi ami khan ke charibole mon nai. Ena hoi kena bishi ami tu koa nishina ami tu ex MLA ase, election bi kurishe. Etu pura ami tai ke rest dishe de. Election ja time, election time te bi tai jabo dia nai ami khan. Poisa oisa hoile bi ki misa kobo, tai logote charishe de. Kha la hoile bi tai ke ami khan in charge dishe de. Enaka ekdum mili kena thaka bhai ekta thakishe de. Aro aji tai ami khan ke chari kena jaishe. Kintu ami khan tai pra bhal ki thakishe, tai laga bhal quality tu ki thakishe, etu quality tu hoile ami khan jabo nidibo. Tai ki bhal thakishe, etu bhal tu ami khan loi kena thakibo karne iman din, kiman din tai life tu etu dunia te thakishe, ekta sob karne ekta example lobo de amar bhai Chemang koi kena ki bhal thakishe, bhal etu napahori kena ami khan thakibo lage bole ami ekta kotha koi di ase. Aro etia tai jaishe, ami khan ghor manu ase, ektai thaki ase. Tai jaile bi, etu dunia chari kena tai jaile bi, ami khan kinaka thakishe, kali bi ami khan ghor manu thakishe, aji bi ghor manu ektai thakishe, kali bi ektai thakibo ami khan. Etu karne ami khan eke logote enaka mili kena thakibo de. Apnar dukh, apnar la bhabna ki ase, ami ki kobo lage. Ami la bhabna ki ase, ami bi apni khan ki kobo. Ena koina ami khan thaki kena jabo de bole ami etu kotha koi di ase. Apni khan yate thaka logote bi eke logote sob pra jani kena ami amar bhai Chemang logote bishi kotha kobole mon hoile bi etu time tu aro situation chance tu etu hoise, etu karne khata hi hoi jai ase. Mon tu aram nai, bishi kobole mon hoile bi ami khan logote situation etu hoise. Etia bhai Chemang, apnar lokhia tu amar duijon la ghor nokla tu hoile apni lokhise. Apni hai, apni ki ami khan charge di kena, in charge di kena apni saise. To amar jun ghor te public khan tu kun laga tribe hoile bi, Khiamniungan tribe ho, amakhan etu Konyak tribe ho, nohoile Naga tribe ho, nohoile public, biya hoile bi, bhal hoile bi, aha ja bishi korise. Etu apni saise. Etu sa time te apni la mon jokhom kuri di kena, apni ke jokhom kuri di kena ena thakise koile, apni biya pa ena thakise koile, amakhan sob ke apna maaf kuri ni jabi de. Aro ami khan karne hoile toh apni ena ase bole ami khan toh apni ke eko nai. Apni toh bhal thakise de, bhal manu thakise de. Aro Chemang nisna manu, bhal manu thakibi de bole ami khan toh apni karne witness kuri di ase. Ami iman tak ke kotha koi ase. Aro 14 IR te tai constable nisna ahise. Aro tai last night promotion pa toh 5th April 2023, jua sal paise. Aro mora toh aji, sorry, jua kali 24th August. Tai service length te 15 years, 4 months, 21 days eneka thakise. Aro tai reward etu panchta bhal pai kena ase. Chemang toh bishi bhal manu thakise. Tai untimely demise hoise. Etu karne commandant, tai laga sathi sob manu etu bishi etu afsus tai laga family logo share kuri ase. Yate late Chemang bhai yate humai thaka toh achanak pra eneka hadsa hoi jaise. Koa nisna ama khan tai ke chopper tak bi immediately evacuate kuribo koi kene ama khan bishi etu koshish kurise. Hoile bi jua kali flying hours etu chopper toh uri thaka toh time toh par hoi thakise. Aro aji din hoile bi ama khan tai ke evacuate kuribo koi kene form bi fill up kurise. Ena kuri kene ama khan tai ke jaldi jaldi te etu loi jabo koi kene ama khan koshish kuri kene, morom pra aji toh ji hoile bi etu chopper toh dibi de koi kene ama khan kotha kurise. Aro hoile bi tai khan koise, aji Sunday ase, hoile bi kunuba pra aro bi book kuri kena ase. Apni khan laga pabo pare, napabo pare. Aro paise koile din bi kobo napare. Koa pra ama khan bishi afsus hoise. Bohibo napara hoise ama khan bi. Eneka hoi kene etu koa nisna etu ama khan kokai bhai kunuba ke kotha bi kurise. Aro ama khan laga member bi kotha kurise. Eneka hoi kene mon aram nohoa pra, aji rati toh ji hoile bi ama khan ambulance kot kot hoile bi etu bisari kene ama khan tai ke bhal jaga te loi jabo lage. Koi kena ama khan tai ke in good faith that tai jaldi etu hospital bhal te jabo aro kot bi etu ki tak jabi koi moi bhabi loise. Chemang toh hoile moi laga sipai nohoi de. Chemang toh moi laga sathi bi ase. Moi laga eki junum hua nisna. We have built up the relationship up to that extent. Ena hoi kene, Chemang toh etu ji hoile bi etu kiba hobo lage. Moi nijor hi sabo koi kene.